mẹ ne u mele. Otu Agbaziọ na tie Edo Language Day Worldwide mu egbe ugie nẹ o. Ne ivbi Ẹdo ni bun na suẹrẹ igiẹ suẹrẹ uta, si agbada vbe unu, do ta wẹẹ ne a mu iran mu sẹ ẹghẹ ẹmwẹ Ẹdo na zẹ ke ne a gbẹn uhunmwu otagbọn. A do mu ẹmwẹ na gbangbangban ne ovbi ima, ọtẹn ima, okhuo ọba khue na rẹn, ne ẹkpẹn ne ọ ye ọba sẹ ogie ne ọ rre Toronto vbe Canada, ne ọ yan uviẹn na na gu ẹvbo ho guan na tie Nebo TV, ne a do kpokpe ne agbọn hia dahọ. Ighẹ otu ọgbakha avbe uhunmwu otagbọn hia fẹẹrẹ na tie United Nations do sẹ ladian nian wẹẹ, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, urhu ẹvbo eso na zẹ, uhunmwu otagbọn na, ehia gha wi ye oluku, a deghẹ a ma ye egbe. A ghi do mu ukpa ghẹ mu uwu erhẹn ghẹ ẹre, a na do miẹn wẹẹ urhu ẹvbo ima na nẹ Ẹdo, ọ rre usun ẹvbo ne iran ye unu kan. Ọna zẹ ne ọmọ na na do sikaka gban ni bun kugbe, na do koko tie ekhuaro, na do werriẹ ayan mwẹ Ẹdo na zẹ ke ne agbẹn. Ne agbọn hia ghi na do kue yọ, wẹẹ do ta erhuan, wẹẹ ikpẹdẹ iweva, uki ne ọ gie ẹrẹnrẹn vbe ukpukpo, ọ ghi re ẹdugie Ẹdo na zẹ ke ne agbẹn uhunmwu otagbọn. Vbe ọghe ukpo na ne ọ muhẹn ọghe ugie asikoko Ẹdo na zẹ na, ikpẹdẹ eva ẹ i khian ya duẹ. Ikpẹdẹ iweva vbe uki ne ọ gie ẹrẹn vbe ukpo na ye na, ọgua nọkhua vbe owa ebe ne ọ ye osẹe na tie University of Toronto, Canada, ẹ i khian na dugie na o. Erriọ I na do tie emwa hia fẹẹrẹ, ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ ni ghi rre ikike North America nẹ, ne agbọn hia ye usun ladian, na do gba bọbọ ugie na kugbe. A gha vbe mu ọghọ ye eni iwan eso egbe, vbe a khian miẹn iran be evba ru, vbe iwinna oseghe Ẹdo ne iran vbe ye ke ẹghẹ gha dee. Erriọ khian vbe dugie na vbe Ẹdo Ọba ni gie ogbẹ, vbe ọgua nọkhua na tie Sir Victor Uwaifo Creative Hub. A vbe du vbe Ekpoma, Uromi, Okpila, Ọsọsọ, kevbe ẹvbo ni bun ọvbehe vbe unu rre otọ Ẹdo. Emwi ughughan, emwi ọsughe ni bun hia, ẹ i khian ya zẹ ugie Ẹdo vbọ. Ikuarre, okha, ekhara, kevbe ni bun ni bun ọvbehe. Vbe ikpẹdẹ iweva vbọ ne ẹdugie Ẹdo na wa zẹ, uvie ọghe ughegbe ne a na bẹghe egbe vbe aguan na tie Zoom, ẹ i khian na dugie na o. Avbe umẹwaẹn ni bun kevbe irẹnmwi ni bun, ọ khian guan vbọ. Okhurukhuru khian gha nọ, wẹ ghẹ mwẹ ọ ma rre, rhunmwuda ọmwa ne ọ ma rẹn vbe uwẹ ya zẹ, ọ ye emwa iran mwẹ ne ọ wi oghẹn. Ẹdo, Ẹdo isiagbọn, wa gie ima ru ogie ukpọn vbe ẹse ne ọ si igho. Ma ya fẹ vbe kọ ye orhiọn nian o, a gha die ugie na, ẹwu iwu, ẹwu iwu ne ọ rẹn ẹwu Ẹdo, ẹ i ma khian yọ, rhunmwuda ọnii wẹ gha dee, u ya sẹ ọwuẹ o, de u ma he sẹ, u ya sẹ nian. Ọmọ ne ọ ba tọ kpẹre, isẹ.